A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak mu w pełni na imię Rajmund, jakiego ten grzyb udzielał wywiadu. I usłyszysz, Kaj, pierwszy raz znaleziono maszyna. Zapraszam. Mogę tutaj Rajmund i jademy dzisiaj dalej ze szukaniem tej pieruńskiej maszyny od nie wiadomo kogo, ale chodzą słuchy, że na kubkach Fred gra będzie tam odpowiedź, ale to się dowiecie w swoim czasie, no chyba, że mnie fater ocyganił. Dobra, jademy dalej. Jeżeli nie będziesz trenował swoich Pokemonów, to nie będziesz mógł ciść na wierzch. To ty grozisz mi? Czek, że Litarno-4 jest jeszcze silniejsza. Słuchaj, elitarno, to ja mogę zaraz robić dwuja. Dobra, nie będę straszył hopów. Kazówka. Musisz kukać na specjalny atak. To jest skrót od specjalnego ataku. Podobnie szkoła podstawowa Obrodno. To jest skrót od obrony specjalnej. Ja ten w to szkrypnął, to łaził do szkoły specjalnej. O, telewizja. O, to ty! Tak znaleźliśmy trenera! Kamera akcja! Jako akcja, nie wyraża zgody. Reporterka Gabi i ty chce się ciulać. A ten kamerzysta nie chce, ja on będzie no stoi i kręcił nos. To jak tu dwa Pokemony te? Nowy Sztromfafik i Chipfoyer. A teraz Chipfoyer, wyciągnij swojego koguta. Nie, tego nie kręcimy! Moje oczy nie kłamały! Rzeczywiście masz srogiego koguta. Brawo ty, ale kim ty żeś w ogóle? To jest takie Raimund von Bimberstein. Wiedziałem, że coś odkryja, kiedy cię obejrza. Jo, aż tak szpetnie nie wyglądam jak ty. Słuchaj, bo my cisnemy na rajzie i szukamy takich hopów, którzy mają coś ciekawego do gotki. To co, chcesz poklachać z nami? Ja. Dobra, dawaj. Dobra, łupisz nam swoje uczucia. Kierej Unkel chwycił cię za pomocą swojego ukucia. Tak, ja słyszę głosy. Właśnie nie wiem jakie. Czyli tak, dobra, albo inaczej. Pokemony, Chipfoyer, Kaimo głosy. Kaj mnie wnerwiają ludzie. Izek widział jedną babę, co się ze mną przywitała i gratulowała mi wywiadu. Ja, to idealne podsumowanie. Widzę, że to będzie świetny reportaż na temat downów z Aspergerem. Dziocha, zaraz ty do nich dołączysz. Na banara. Nie ma jak dawać świetnych wywiadów, jademy dalej. Nie wiem, dokąd zmierzasz. No ja wiem, idę się obejrzeć film Quo Vadis. Obozowiczka Irena. Chce się ciulać. Irena, pokaż mi swojego Mightyena, hehe. No nie, szczury. Może jest fest dobry. Ja, ty uważaj, żeby ci się nie ulał. Ten pełen wigoru. Ja cię będę ciulał do oporu. Obozowicz Travis, chce się ciulać. To ty się w tej reklamie i Travis to. Co? Nic dowej. Dobra, dowej ulanie, zjademy z nim. Mój Pokemon stracił wigor, ale moje galoty nie. No nie, idę stąd. Jeruna katuje haja. Haja piochowo się rajcuje. Nie pociśniesz dalej. Jeruna, dobra, idziemy dalej. To jest droga 112, ja? Dzwonimy. A widzę jakie masz muskuły, a nie będę płakał, wiesz? Obozowicz Lary, chce się ciulać. Lary, słuchaj, nie wiem Kaje, twój stary, ale weź się wyprostuj chopie, bo ty nie wstaniesz. Co to jest za Pokemon, te? On ma suty na plac. On wygląda jakby robił na budowie, ale bryli to by se nie ściepnął. Dobra, jedziemy dalej. Kiedy jeżdżeś na pikniku, fajnie się pośpiewać, więc śpiewamy. Bebogi tańcują. Nie, mnie tam nie ma w teledysku. Ale Karol to jest męski imię, co ty robisz? Jesteś taki silny. Chodź, pójdziemy na zolety. To nieważne, że się dobry w śpiewaniu czy w Pokemonach. Ważne, że mam wolochata. O nie, to są te nuple. Dobra, idziemy. Wiesz, moje giry są ze stali. Ja, a twoi starzy się na hołdzie ciulali. Góral, trend chce się ciuleć. Ten trend, a Kaje twoja frela Gwen, hehe. A chwycił mnie skurcz, rozmasuj go. Dawaj mi jakąś maść na ból życi. Dobra, ustawiam. Co powiesz na walka? Góral, Bryce chce się ciuleć. Ty taki kamolowy ryż, ja? Pasek czernął. Jerna, hopie, puść mnie. Hopie, nasz Tiger chce na serio to obudzić, ja? Ja, jak słyszał, że potrzebuje meteorytu, ja. To dlatego wszyscy poszli do Falabora. A jak nie wróci, to nie idziemy. No ja, my siedzimy i czekamy, nie? Oni fajrują, a my siedzimy, ja? Nie, wspaniała rozmowa. Nie mu czasu, trzeba ciś. O Jeruna, jak to capi. Dobra, jadymy. O, jaki dziś jest fajny, synek. Jestem całkiem niezła. Perfumiara Shaila chce się ciuleć. No nie powiedziałeś, że jest tak ofeznie złote. Jakieś dzisty wokół ciebie latają, wiesz? O, wodomysza, masz bombelo promienia. Jakbych ty Lazar, to bych też takie gazy puszczał. Te Pierona, co to za kwiatki mi wystawiasz, te? O, żeś mnie zaskoczył. Jezek chycił na hajcowanego Pokemona. Piromon Bryant chce się ciuleć. Ty chłopie, jaka ty grilla żeś dał, te? Dawaj wuszty, albo przynajmniej liber wuszty. Te, ale liber wusztów się nie daje na grilla. To przynajmniej metka chociaż.
Pieruna, co to za glut? A to tak wysrał po ostrym kepsie, wiesz? I snymy musimy fabuła do przodka dać. Ale ten co tak kuku na to szoka. To ja nic nie robię, hopie, ja tu nie szczum. Bo ja chcę własną bazę stworzyć, a? No to bierzesz krzesła, koc i budujesz, nie? O, tu jest chata, dawno żeśmy nie byli. To jest schronisko Stary Umy. No nic złego nie może tam być, nie? A kochaniutki, moje Pokemony są zmęczone? No to nie bardziej niż ja. Ja w 45 to nic nie robiłam, bo jeszcze Zech się nie urodziła. Ty dziucha, ulecz mi te Pokemony. To ja ci nic nie opucza, łostow mnie. Ulecz mi te Pokemony, godam ci. Czekaj, zmienię majty i se możesz odpocząć. No, dziękuję bardzo. Cześć, podlewał roślinki każdego dnia. Nie mają żadnych skutków ubocznych. Tylko wspaniałe jagody, bier. No ja na pewno wezna. Jak będzie mi się chciało do haźla, a będę miał daleko. Twoje Pokemony to prawdziwi aktorzy. Nie przesady, wiesz, trafił go z 3 razy, nie? Ten przeaktorzył i bramka ręka była. Poko, trener, Broki, chce się ciuleć. Ty dziucha, nie chcę ci go dać, ale jak ktoś ci na żygu na Harry. A będziesz moim kamratem. Ty co ja mam zabranie dzisiaj? Chyba se na ryby pójdę. Jeruna, to pizga, co to ma być? Te tam jak hajcuk, a tu pizga, co to jest? Co to jest? Droga 113, no pięknie. Jeruna, jamycki zdechnie oblek. Kaj są moje maki. Fajnie się łazi, bo jest wszystko pokryte pyłem. Wulkanicznym oczywiście. Jeruna, ja tak myślę, że to biały fosfor. Ja, co to za kop? O, eter znalazł, fajnie. Ja, ten się tam kitro, co to jest? Ty zbierasz może jakiś pył? A, wylos tak jak z życi. A, żeś nie widział mnie, nie? Mały ninja lung chce się ciuleć. Jeruna, co to za paskudstwo? To pieruństwo mnie ostatnio ugryzło. Spal to ci pojer. Tak jest. Ty chcesz ze mną się prać? Dopiero co zachycił Pokemony. Pokemaniak, Wyatt, chce się ciuleć. Ty hopie, ja mam nadzieję, że ty masz jeszcze galoty pod tymi szwajami. O, Aaron, co tu robi brat Mojżesza? Gdzie jest Noe, się pytam. Jakżeś mógł zrobić bunt? Kaj Mojżesz był na hołdzie. Co to ty chcesz ode mnie, hopie? Ja ci dam złotego cielęcia, pierunie. Ja używam parozala, żeby mojego nupla chronić. Ty dziocha, ja nie chcę tego widzieć. Skakuj pod moją parosolkę, przystojniaku. Jeruna, to miał być zomer ferie spokojne, a tu mnie normalnie... Jak ja bym miał z tego korzystać... Jeruna, jak ja powiem muter, jak ja tu miał propozycję, na następne zomer ferie do klasztoru wyślę. Dzisiejsza ta technologia niesamowita. Kukli się na ten pył. Można go zrobić na szkło. Było to wy już tu dawno żeście zrobili. Tu jest ten warsztat, ja. O, dostaliśmy tasia na pył, ja. Dobra, doszliśmy, co tu je? O nie, kolejni, pieruna. Ja ich torbia. O, żeśmy są w tym falubasie. Te, a co to ta przykąpiec robi? Wypad, a Rajo chcesz pileć Pacmana. O, sorry, kim ty jesteś? Jak chcesz, mogę być twoim koszmarem albo uwielbieniem. Może się Raimund, że się trenerem. Te pieruna telepatka. No i co to miało być te? Dobra, jeszcze połazimy. A to co to jest? Te, jak go na futurę będzie taki spasu jak mój, to mi dziocha ino krzywa robisz. Ale to mój kochany Azuril. Jocha, nie bierz go na fast foody. Weź go na Packerhala. Po lekku niż loto. On jest taki głodziutki, mięciutki. Dobra, nie był nic z niego dech. Dobra, tu co za chata? Profesor Kozmo poszedł pod wodospad. Ale wtedy profesor Kosmo. Z paroma chłopami z zespołu Gamma. Magma te. Nie, maku nie ma. Dobra, nieważne, idziemy. Jeruna, tu ktoś coś wie, co to je? Jaki maniak, ja? Ty, słuchaj, mój bracik jest kamolowym maniakiem. Zatem mi pokazał 2 swoje kamole. Nie, chłopie, nie gody mi tego. Ale to były takie szmaragdowe, wiesz? Jak Pokemony, ja? Co? Co? Nic. I kocha kopać dziury. Dobra, idziemy na niego. Jeruna, jakie tu hołdy zrobił te. Ale ty tu odpływu nie dostaniesz. Też ja tak jest maniakiem. Wiesz co jak największego wykopał? Jako dziwna maszyna, ale mi ją sam ukradli. Ja nie wiem kto to był, ale to był ktoś bardzo znany. A jak wyglądał? Miał ageny i szłapy. Żeś mi pomógł? Hopie, idź na dół, to się więcej dowiesz. Dobra, dzięki, tyle to było. Dobra, chłopcy i frele, dziękuję wam bardzo, to było na tyle. Tradycyjnie dajcie szłapa w górę, subskrypcja i komentarz pod tym filmem, w którym możecie zgadnąć, jaje ta maszyna i w to ją mo. Nagrodą na pewno będzie kubek ze specjalną grafiką Freda Gra i tam też będą farety, więc warto. Jeszcze raz dzięki za uwagę i trzymajcie się, do zobaczenia.